ci ne sa vivere? Qualcuno di voi è andato a bere? Purtatulu ccà, disgraziatu. Si porta allippari dda buttigghia di vinu. Chi c'è? Purtatulu ccà, disgraziatu. Ma fai fari sti cicchi malafigura, chiana ccà su. Chi c'è, cumpari? Ma disgrazia! Qual è il mio citofono? Questo non è. Chi vi matti? Ah, u me citofonu è chistu! Chi vi matti? Ah! Chi ci fai? Cumpari, mi muriu! Ah, ma grazie, cumpari, tu ciuciasti, non su prima tu! Allora mu ciuciu io! Vegnu cchiù pi ddocu, sì. Veni cchiù pi ccà, veni cchiù pi ccà! Ma arriva? T'arriva, t'arriva. Se non t'arriva io, te la dico io. Stai ccà. Chi c'è? Chi vi mattiu? Non capìa, chi è stu silenziu? Non sacciu se è già. Ma cantare, basta! Ti puoi pigghiari, grazie. Veni ccà. È un motorino. Oh, chi c'è? Chi vi matti, cumpari? Ma io avìa ddi ricchi! Mi, avìa ddi ricchi, sa quantu l'avìa ranni, cumpari! Mi muriu, cumpari! Chi v'ha datu, cumpari? Dissi chi ci muriu. Chi c'entra, cumpari? Chiddu non m'ha ancora, grazie a Diu, comu voli lu Signuri. Siccome parlando... C'haiu figghi macari nta luna, cumpari. Ci muriu. Io mi sono accertato se ci muriu. A vulìa fari, a vulìa fari? Non fa. E chi c'è, cumpari? Comu muriu? Ma fici a pinnacchia. Comu muriu? U iattu? Cumpari, mi muriu, haiu un pari ricchi, na cuda, comu a fari? Ma chi muriu, a zita? No, cumpari. Chi ne sacciu? Chi muriu u sceccu? Ah, u sceccu! Ah, u sceccu che fa tuttu stu... A ognunu ci mori chiddu chi si merita, no? Sicuramente. A voi comu muriu? A mia? Figghi puru supra a luna. Vedi, no, e semu in dui. Guarda quantu figghi ci sono supra sta luna, guarda. Dai. Ah, io non ci pozzu diri mancu a soggira, pirchì a soggira è me mugghieri. E a soggira non muriu. E menu mali. Menu mali ormai. Avìa nu sciccareddu ch'era na cosa fina, ora mi l'ammazzaru, poviru sceccu miu, chi bedda voci avìa, parìa nu gran tenuri, sciccareddu di lu me cori, comu iu t'haiu a lassari. E quannu ragghiava facìa. Oh! Ma chi m'ha fari? U sceccu stai facennu e mi l'ha pigghiari a cauci a pugnu. No, compari. Non c'è più rispetto. Non è il discorso è questo, è perché u sceccu di solito nel campo animalesco. Animalesco, ecco, sì, sì. U sceccu, quannu vidi a scecca, guarda, comu sceccu, se mi dai comu sceccu, compari, ma pigghiu sta nciuria, dai. Un po' mi sento, un po' sceccu. Va bene. Di solito u sceccu, l'asino, quando vede la compagna, u pilu ccà arredi ci rizza. Per l'appunto. Allora u patruni, per far calmare i bollenti spiriti, pigghia e ci chiava quattru coppa nta carina. Bello. E io su sono. E allora i figghioli, volevano imitare, ci stavano dando quattru coppa nta carina. Ora io ci fazzu fari scecca a iddi e ci caricu io i coppa nta carina. Vabbè. Memo noi. Sciccareddu di lu me cori, comu iu t'haiu a scurdari. E quannu ragghiava facìa.